Linsya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang sa mong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin rina nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nagkagagadan asin nakakalupog na butasan naan sa indang mga ammunition, ang mga nagwawasiwas din kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsabli asin galangan ang diretso kan gabos na tao, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihinguha para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkahirak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod na pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, San Judas Tadeo, sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Giraray, ngunyan Martes sa ikatulong simana nin Kwaresma. Isabay man yato ang mga intensyon, mga pasasalamat, 13th birthday of Jacob Rinzo Fortuno, dulot kan Fortuno family. Para sa special na kahagadan, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosibe Asopardo Cantara and family. Siriman, mga special na kahagadan, dulot ni Josel Asaytono and family, Rosa Tangli, Joaquin Lee, Joe Robertson Lee, Julie Christie Lee, and Lorna Vasquez, and for speedy healing and recovery of Daudin, dulot ni Mama Mona and Bam. Siringman sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo, dulot kan Mendoza family, first death anniversary of Milencio, dulot kan Lanto and Garing family, Saiki and Estrella, dulot ni Nelfali and family, Andrew Juanito, dulot ni Rosef Cantara Llorens, Jeanette, dulot kan Romano family, All Souls, dulot ni Arlene Umbao, Eusebia, dulot ni Marilu Panganiban, Estila, for 40 days in heaven, dulot ni Tess Saldivar, Leticia Alita, for birthday in heaven, dulot kan Balies family, Catalina and Jose, dulot kan Baclao family, Julio, Josepina, for death anniversary, dulot ni Salvi Pabia and family.
Giraray matindog kita, asin awito niya to ang awit sa pagpuon. Giraren, ayon sa intensyon ang kapayapaan sa bilog na kinabahan. Sa ngarang ka nama, sinakising kan Espiritu Santo, Amen. ang grasa sing katuninungan ni Kristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios sa pagisumarok. Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Ang tugang ako, untaan sa tao mga kasalan, tangani magkanig o kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal Salako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos sa Angeles, asin Santos, Sin sa asin indo sa indo mga tugang na ako'y pamibis, pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayroon malugod sa tuon Diyos sa makakamhan, sin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibig kita. Kagurang na mamibig kami na dahil kami pabayaan sa imong grasya. Kundi gibon kaming maimbod sa banal na paglingkod, asindanay na magtao kami, kan samo, kan sa imong kusog. Uli kay Kristo kagurang na niya mo sa imong aki, kiba mong nabubuhay asin nagahade. Sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kanta taramon. Inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Daniel. Si Asarias nagtindog sa tahaw kan kalayo asi nagpangadji. Hari kami pagbayae sagod paman, huli na lamang kan sa imong tipan. Hare paghalea sa samuan sa imong pagkaherak, huli kan sa imong katuod na si Abraham, huli kan sa imong surugoon si Isaac, asin huli ki Israel na sa imong banal. Sindat tinugaan mo na magkakaigwanin kapag arakian, na dai mabibilang sa kadakulan, arog kan mga bituon sa langit, arog kan baybay sa gilid nin dagat. Kagurangnan, kami ang pinakasalit sa gabos ng mga banwaan. Kami ngunyan pinag-uulog-ulog sa bilog na kinaban. Huli ka sa mong mga kasaalan. Ngunyan na panahon, mayo kami nin leader, mayo nin propeta, mayo nin prinsipe, daing dulot, daing atang, daing insenso, daing nga nin lugar na mapagdulutan, nin tinagba. Nganing makamtan mian sa imong pagkaherak. Alagad, hulita inaako mo ang talag na nagsusulsol, ang espiritu na nagpapakumbaba, siring man sana sa atang ni mga baka, asin nirnibong mga pinataba na karnero. Lugod mapaniring ang sumong atang sa imong unyan. Lugod pagmarahayon mo na masunod mi ka sa bilog niya mong puso.
Huli taan mga nagsasarig sa imo, dai mapapasupog. Asin ngunyan sa bilog ming puso, magsusunod kami sa imo, matatakot kami sa imo, asin maghahanap na mahilingan sa imong lalawgon. Hari kami pagsikolan, kahiraki kami. Huli ta ika mamumuoton asin maheherakon. Pahilingan sa mo ang sa imong kapangyarihan sa pagligtas, asin umawon lugod ang sa imong ngaran, kagurangnan. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Girumdumaan sa imong mga pagkaherak, kagurangnan. Girumdumaan sa imong mga pagkaherak kagurangnan. Ipahayag mo sako ang sa imong mga dalan, itukdo mo sako kagurangnan ang sa imong inagihan. Palakawa ako sa imong katotoohan, asin tukdoy ako. Huli ta ika ang Diyos na sakong paratubos. Girumdumaan sa imong pagkaherak kagurangnan. Girumduma na ang sa imong pagkamaugayon kagurangnan, asin ang sa imong pagkaherak, puon pa kasuanoy. Sa sukol ni sa imong pagkamaugayon, girumduma ako. Huli ta ika marahayon o kagurangnan. Girumdumaan sa imong pagkaherak kagurangnan. Marahay asin matanos ang kagurangnan. Sa mga parakasala, pinapahiling niya ang dalan. Ang mapakumbaba, dinadara niya sa katanosan. Sa mga mahoyo, itinutukdo niya ang sa iyang dalan. Girumdumaan sa imong pagkaherak kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kad banal na ebanghelyo. An kagurangnan wapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbas sa kanbanal na ebanghelyo sinurat San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Pedro nagrani as sinagapot, kagurangnan kunan sa kuyang tuga nga nagkasala sa kuya, perang beses ko siya dapat napatawadon, 7 beses. Si Jesus nagsimbag, bakong 7, kundi 70, may 7 beses. Huli man sa nakaini, ang kahadian nin langit, nakakabaing sa sarong hadi na buot makipag-usay sa iyang mga surgoon. Sa pagpuon, dinaras sa iyan, sarong surgoon na an utang milyones. Huli tadaing ikakabayad, anadi nagbuot na ipabakal kay ibaan agom asin mga aki, pati ang gabos na rugaring, tangading makabayad. Ang surgo nagluhod sa pamitisan kan sayang amo o hade asin nakimaherak, maherak ka sa kuya, tayo ako nin panahon, asin ang gabos na utang ko sa imo sa kuyang babayadan. Anadi naherak, pinahalin surugoon, sinan utang pinatawad. Alagad pagluwas, nanumpungan kan surugoon, ang sayang kapwa surugoon na may utang sa iya. Tinuok asin sinabihan, bayadan mo ang utang mo sa ko. Ang kapwa surugoon nagluhod sa pamitisan, sinagimaherak, maherak ka sa kuya. Tawi ako nin panahon, tababayadan ta ka. Alagad naghabo asin ibinilanggo sagkod na makabayad. Kaya iniinaisihan kan mga kapwa surugoon sa indang ikinamundo asin ang nangyari inusip sa hade. Ipinapod kan hade ang surugoon, sinabihan, daing supog na surugoon. Huli tayo ka nakimahirak,
ang gabos mong utang sa kong pinatawad. Bako daw na dapat ka man na mahirak sa kapwa mo surgoon, siring na ako nahirak sa imo. Anadi na anggot, ipinabilanggo ang surgoon, sagod na mabayadan gabos niyang utang. Siring kaya nagigibon sa indonin sa kong langit no na ama. Kunda nindo patawadon an nintudok sa puso an sa indong tugang. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Giraray ang tulong hagrigi o mga division, klase, kan sa tuyang programa sa Kwaresma, the disciplines of Lent, tulong harigi, iyo ang pagpagadji, ang pag-ayuno, asin ang gibong herak. Ini pong tulong ini susug sa mga nagtutugdo, kung ang saro digdiwara, day man ang igduwa. Kaya they support each other. Ang Ebanghelyo mo diyan nagsasabi o nagtutugdo managod sa pagpatawad. Siguro kung ikukonekta ang pagpatawad duman sa tulong arigi, garo ang padudumanan kan tulong arigi, iyon pagpatawad. Ninulit tayo ni mismo ang rason kung nata may Kwaresma na kita pinatawad nin kagurangnan sa atong mga kasalan. Alagad siring sa istorya na ito nga ning hadi nagpatawad, alagad so hababa ang ranggo, surgoon, habo lugod magpatawad din kapwa surgoon. Tano po tarog kaan? Siguro, dahil nga yata, hadi, dagulang kapangyarihan, dagulang kwarta, pwede ngayang day masayangan sa kwartang inutang. Alagad so, pubrig tikoy, ito so, na nagwo-worry sa dikit na yaman. Kaya kung day na bayadan, natural, day ka mga turog. Pero ang leksyon dadigdi, so mismong pagkatawo ta, nang tawon kung dai na eksperyensya ang pagpatawad nin Diyos, dai man siya makakapatawad. May kasabihan sa philosophy, you cannot give what you do not have. Kung mayo ka man ni sarong bagay, dai mo man iyan ikakatao. So, kung dai mo na ranasan, na eksperyensya, ang pagpatawad kang Diyos sa ano man na bagay, ano man na paagi, sugaro day ka man kaan, kaya matagas sa imo, mahirap para magpatawad. Pero kung na matean mo ang pagpatawad kang kagurangnan, halimbawa, nagumpisal ka, as in na patawad ka kang padi, ginagawa kay absolusyon, na ramdaman mo sa buhay mo, na pinatawad ka, nailing ta, nag-iiribi, o ano pa man na pigasabi, dahil na ngayon ako makasala, Father. Pero pag-abot kang oras, so sa iyang utang, dahil na naman pigrumdom, o kaya dahil siyang resolve na bago ng buhay niya. So ano ba't sabihin? So pagpatawad kang Diyos, agi lang, bako naging parte kang buhay niya. Kung naging parte ang buhay niya, naging ang parte ka sa tong lifestyle, spiritualidad, yun na po yan ang magiging dahilan kung makakasabi kita na pwede na kita magpatawad o maluwag na sa loob ta ang pagpatawad. Pero kung day pa yung naging parte, sabi baga, day ta pa na mimidbidan ang Diyos. Day ta pa na raramdaman, day pa nag-uugat sa to ang misericordia o pagkahirak ang Diyos.
Puro-purupan ta ko nata, anong mga ulang taday pa kita nakapagpatawad. Bako man lang ining bigsabing utang na garo nga nagpautang ka, bako man yan ang dahilan kang pagpatawad. Ito bagang mga ginibuan kang sala, ara mong inosente ka, pigsalaan ka, ramlad na ramdam mo yan sa puso mo, sa buhay mo. Kaya masabi ka, di ko nang gadiyan papatawadon. Kaya hanggang sa nagadana, so nagibo, di mo pigpatawad. Kaya sisang napiktuan ba kung ika? Susaro gadana, dahil ang problema. Pero ika, dahil mo pa napapatawad. Kaya sabi da, nagkikreate, ang dahil pagpatawad, nagkikreate ki kaulangan sa mismong taong dahil nagpapatawad. Pero kung na-experience bang magpatawad, new life, bagong start naman kang buhay. Teka ba kitang kasabihan na, walk on na. Diba? Walk on na ngaya, maglimutan na. No? Iba man ang iba, nagpapatawad, pero they nagpo-forget. No? So yun parang saro. Kaya po, pag pinatawad mo na, forget na. Kaya lang, pag nahilig na naman itong tao, balik na naman sa dagit niya. So, ibig sabihin, hindi ka pa nag-forget. Perpeto kang buhay mo, dahil ka pang madagit. So, dahil pa nagsasarum-sum, so, pigsasabit ang pagkamot ng Diyos. Pero itang isipon na, ang pagpatawad, kadugtungkan pagkamot. Kita na mga taong may kakulangan, imperfect, no? Di kita makasabing aramtang gabos, yaon sa tuwang gabos, masasabi tang madali ang pagpatawad. Madali ba naman kitang magkasada? Madali man kitang madagit. So, parte yan ang pagkatawo ta, kaya part man dapat ang pagpatawad. Takon dahil ka nagpatawad, sa kaanggutan mo, nalayo muyuan mo sa sarong tao, nagadan mo, nasaktan mo. So dahil pagpatawad leads to other greater sins. Kaya baga, so pitong capital sins, no? Pigasabi. Saro baga dyan, pride. Anong pride? Kapalaluan, kambugan. Dara na dyan iyan. Kaya riba iyan na daipagpatawad. Pag ambugon ka sa diri mo, di ka mapatawad, di ka dapat na sabihin mo, ikaw dapat na hagadanin pagpatawad. Pero di ka man ganin nagtataw kang patawad. Kung sabihin, hadi-hadi ka. No? Ngunyan, kung ang tao arukaan, dahil niya nabibida ng Diyos. So dapat, kung may Diyos para sa iya, ito ang Diyos ang mas halangkaw. Pero taday siya nagpatawad, pigilig niyang sa diri niyang halangkaw siya sa Diyos. Si Diyos nga nagpatawad sa paagi ni Kristo, nagtugot na ipapako sa krus. Ano daw sa tao? Urog siya na makapangyarihan, urog na halangkaw kaysa sa tao. So, ini po ang pagrupurupan na sa tabang ni Kristo, kinaawan kita kang balaw kang espiritu. Tanganing ining espiritu ning pagkamot, iyo ang magdanay sa tuyang buhay. Singkaibahan na dyan ang maray na relasyon sa tao. Bako na maray na relasyon, tanganing day kapag isturbuhon, kundi nang danay na kagayonan, karahayan ni Diyos, pag ni Kristo nagpatawad sa to, iyo pirmang isipon ta. Once we do not forgive, we are adding evil in the world. Na ang misyo ni Kristo,
halion ang evil. Ibalik ang tao sa karahayan kung para sa clean lang ang tao. Di kung ikita naman, nagkaparadagdag evil, di kontra kita duman sa misyon ni Kristo. Bako baga, arugaan. Kaya ang taong madaling madagit, di pa nakakamidbid kay Kristo. Ang taong habo magpatawad, di pa nakakamidbid kay Kristo. Kaya ang ano man na hiling tang karahayan, kuno, it's all pretense. No? Kabos kag ipokrituhan. Mamaang-maangan lang. Kasi nabo kang Diyos kan siring na tao. Kipuhan ang karahayan ng tao, iyo ang mag-iral sa lambang saro. Pamibig ka mga tugang, taganining sakon sa indong atang, maakamanlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kang kagurangnan, nanatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Magurang na, namibig kami, itugot mo sa mo na ining dulot ng kaligtasan, maging paglinig, panlinig kan sa mong mga kasumbikalan, asin pagpahuyo kan sa imong kapangyarihan. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos si nakakaligtas, dahil si minsan sa nagpasalamat kami sa imo, gurangnan, banal na Ama, Diyos na makakaman, na daing kasagkoran. Binuot mo, nagpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya, tanganing uli kay ni, madaog niya mo ang mga pagkakasala sa kapaabaw-abawan, asin sa pagdolot kan karahayan sa mga pangangaipo, makaarog kami kan pagkamarahayon mo. Kaya kay bakan mga day mabilang ng hiles, sarong tingog kami nag-uumaw sa imong kamurawayan, deng tapos nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos in mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan, kanangadang banal, borabring gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ng bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon. Nagkuha ng tinapay, asin magpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos, nansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tairian sa kuyang hawak na idodolot para sa ido. Siriman pagkapamanggis sa pagkayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinausa sa iyang mga disipulos, nansabi, mag-ako kamugabuwas, sin mag-inom kay ni, tinayang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwas sin danay natipan,
idudulot para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibu nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa good na ika magdatong. Kaya kami nagurundom sa iyong pagkagadaan, sa iyong pagkabuhay liwat, ang dadulot sa iyong magagurangnan, kaya tinapay nin buhay, asing kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanig mo magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nagkikimahira kami nag-aaran, kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo. Pagsararoon kan Espiritu Santo, garam dumakagurangnan sa iyong mga simbahan, nakalakop sa bilo ng kinabahan. Taganang malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa among Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, Singabos na klero, si Ringman giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong pinapamibi sa misang iniya sinanggabos na gadan, dangan ako asin na sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namiibig kami tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, sa anudas na Deo, sa mga banal na apostoles, sa ngabos na santos, sa kaitupan, nakapagayagaya sa imo. Magkani kong maging kairas kan buhay, din kasagkoran, mag-umaw si pamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, sin kaibahan niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamuhan sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sin kamuramayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no ng kaugalian, ngangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging daning natalingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Sa Pritso kagurangnan, kaya nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo, para pagilingan sa mga kasalan, kunya pagtubod kan sa imong simbahan. Papagkani ko na siya magkatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kana nabubuhay nagahadi sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Katuninong aning kagurangnan mapas sa indo, sa kod paman. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, taoy kami nin katuninungan. mga tugang, yan sa tunggagaran ng Yesu Kristo, ang sayang presensya sa kinaban, yung pagpagiramdam sa to, kan sayang pagpatawad sa mga kasalan. Siyang kordero kan Diyos nagpaparang mga kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin ang sakong kalag mauumayan. Mga tamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo,
Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mayhera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Pagurang na namimibig kami, ang banal na pakisumaro sa misteryong ini magbuhay sa mo. Asin magtaw sa mo, asiring maning kapatawaran kasalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikaw na nga pamibi, sa nudas ta Deus, si Maria naning kaligtasan, kamuasit sa mga mal sa buhay bindisyonan. Sa ngarang ka nama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Idun luto ng banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father.